Bonjour hei bei Miersch TV. Jo dir wësst et, zu Miersch do ass wierklech ëmmer eng lass an ee vun den absoluten Héichpunkter am Joer ass awer mat Sécherheet ëmmer de Chrëschtmaart, wou dausende Leit aus der Gemeng an wäit doriwwer eraus de Wee op Miersch fannen. Zwee Deeg laang gëtt op der Méchelsplaz a ronderëm gefeiert an Miersch TV huet matgefeiert. Bréng ons Saachen allerhand, fir ze kucken, fir ze schmaachen aus deem schéinen Himmelsland. Bei der Dier do stinn eis Telleren beieneen an enger Rei. Läit och een do fir däin Iesel, dofir bréng eis Spillgezei. Läit och een do fir däin Iesel, dofir bréng e Spillgezei. Nëmme frei Kanner hei zu Miersch an all Joer si mer erëm frou fir se kënnen ze beschenken. Wierklech léif Kanner hu der hei. Oh, alleguer si se net brav, alleguer net, awer e groussen Deel dervun. An déi, déi net brav sinn, déi huelen ech mat der Kette mat an den Himmel erop. Dat ass elo 15 Joer hier. Do hu mer, dat war am Fong wéi mir nach jonk waren, wéi mer am Conseil komm sinn, huet de Kréiesch Heng an ech, géif ech soen, hu mer dann gesot, de Chrëschtmaart muss e bësse méi grouss ginn. Am Ufank hate mer dann eng eng Dose Buden, wéi soll ech soen, oder Chaleten, wou dann déi grouss Veräiner matgemeet hunn. An dat huet sech dann vu Joer zu Joer gesteigert. An elo si mer bal op engem Punkt komm, wou mer elo 40 Chaleten hunn a wou mer elo kee méi kënnen empfänken, well mer d'Plaz einfach ze kleng ass. An de Succès ass einfach, well mer jo och d'Beliichtung relativ vill investéiert hunn an der Méchelsplaz, datt mer d'Strooss zoumaachen. An ech mengen, d'Schoulkanner, d'Léierpersonal zitt mat an dann automatesch kënnt dann och d'Grousselteren an d'Elteren kommen alleguer mat an dann kréie mir hei e ganz, ganz schéint Fest dee Weekend do vum éischten Advent hei zu Miersch. In der Weihnachtsbäckerei gibt es manche Leckerei. Zwischen Mehl und Milch macht so mancher Knilch eine riesengroße Kleckerei. In der Weihnachtsbäckerei, in der Weihnachtsbäckerei. Jo, d'Gemeng schafft ganz vill hei. Ech mengen, do sinn all Aarbechter bal requisitionéiert, wann de Chrëschtmaart ass. Do sinn ëmmerhin 40 Leit, déi jo eng ganz Woch hei, fir dat Ganzt hei opzeriichten, fir och sécherheetsméisseg dat opzeriichten, och mat eisem Sécherheetsberoder. An dat kascht jo richteg Geld. Mä ech mengen, eng Gemeng ass jo dofir do, fir seng Bierger. Et soll jo geschafft ginn, et soll propper sinn an et soll immens gefeiert ginn, wenn déi Deeg do sinn, fir ze feieren. An ech mengen, de Chrëschtmaart ass eng Image vu Miersch, wéi et ass, wéi ech virdru scho gesot hunn, datt d'Leit hei immens ganz sympathesch sinn a mir alleguer zesummen un engem Strang zéien. An da kann e Fest wéi e Chrëschtmaart nëmmen, nëmme ganz flott sinn. An da maachen ech och direkt Reklamm, Mir hunn d'nächst Joer de Ballonstrophy. Och am Juli, dat gëtt och e risegen Volleksfest hei zu Miersch. Mierscher Chrëschtmaart ass natierlech super. Et sinn esou flott Leit hei an esou eng gutt Stëmmung. Do ass d'Musek an all déi aner Veräiner, ech wëll kee vergiessen, mee well ech Museker sinn, soen ech dat natierlech als éischt. An dann déi Stëmmung, jiddweree schwätzt mat jiddwerengem, do muss een hin. Ma well hei zu Miersch ass et ëmmer ganz schéi gerëscht um Chrëschtmaart, gëtt gutt z'iessen, gutt ze drénken. Sou eng schéi Chrëschtbull ëmmer hei. An d'Mierscher Schoulkanner sangen och ëmmer um Chrëschtmaart an ech fannen et muss een se ëmmer ënnerstëtze kommen. Ee gudde Glühgin. Jo, Glühgin, Glühwäin, Kniddelen, Gropperkichelcher, Churros, gëtt alles. Also Miersch ass am Fong ëmmer schéin fir sou klengen Glühjus ze drénken oder eng kleng Fläsch Dikrecher, dat ass ëmmer gutt. An et ass ëmmer eng gutt Stëmmung, vill Leit hei, gesäit ee jo wéi vill Leit hei sinn an ëmmer gutt an freet mech ëmmer erëm fir heihinner ze kommen. Oder wat sees du dozou? Absolut, kommt zu FC Mariska Miersch ënnerstëtzen! Well de Kleeschen do ass. An well et Schokola gëtt vum Kleeschen. An well et cool ass hei. Mee wann s de hei zu Miersch op de Chrëschtmaart kënns, da kënns de bei d'Scouten. Do kriss de deen eenzege Glühwäin, deen nach selwer gemaach ass. Mat Léift, mat Blutt a mat Schweess. Do presse mer dann 26 Kilo Zitrusfriichten aus a mir setzen dat selwer un. An och eis Wäizoossiss mat Moschterzooss sinn net ze verpassen. Ech sinn hei déi éischte Kéier um Mierscher Chrëschtmaart an ech fannen hei d'Ambiance besser wéi an der Regioun wou ech hierkommen. Well et ëmmer hei flott ass. De Kleeschen kënnt nëmmen eemol d'Joer an ech freeë mech wann ech wann e kënnt a wann ech e gesi ka kréien an well ech dann och e bësse Schokola kréien an de Glühwein ass extra gutt hei zu Miersch an do treffe mer ëmmer ganz vill Kollegen an voilà e flotten Owend bei deem schéine Wieder hei. Majo, hei si sämtlech Veräiner aktiv. Si zerwéieren all de Leit gudde Glühwäin. Miersch ass eng attraktiv Stad am Zentrum, oder besser am Häerz vum Land. An dofir sollen d'Leit alleguerten heihinner kommen, fir e schéinen, agreabele Chrëschtmaart matzëerliewen. Ma well et ëmmer esou flott ass an ech kucke gär de Kleeschen an et gëtt ëmmer esou lecker Kniddelen an lecker Saachen z'iessen an dat mécht mer ëmmer vill Spaass. Ma well hei einfach déi beste Stëmmung ass, d'Kanner amuséieren sech gutt, kënnt ee mat de Kanner bei de Kleeschen an kritt een de beschte Glühwän hei. Ma well ech wëll bei de Kleeschen fir nei Séissegkeeten ze kréien. Hei ass fir Läif a Séil gesuergt, Mierscher Chrëschtmoart! Et si schonn ganz vill Leit, déi vun der Géigend heihinner kommen. Dat heescht, et ass ëmmer gutt, mat Leit kënnen ze schwätzen. Mierscher sinn hei mol Mierscher Mariska Futtball. Kënne mer och bësse mol zesumme laachen, zesummen drénken. Also hei ass emmer eng mega Stëmmung, begéint een emmer immens léif a sympathesch Leit. An de Paweesteen ass ganz originell, hei steet een zimlech gutt an en ass lokal a regional de Paweesteen hei. Dir gesitt dat wéi dee gemaach ginn ass hei, traditionellen Lëtzebuerger Paweesteen. Fënnt een net iwwerall, he? Dat war awer net deen eenzege Chrëschtmaart an der Mierscher Gemeng, wëll och am Blannenheem an och an de Mierscher Lycéeën gouf sech op Chrëschtdag preparéiert an déi Biller weise mer iech dann an eiser nächster Emissioun, also den 31. Dezember. Do virdrun, den 21. Dezember, ass awer nach e weidert grousst Evenement am Mierscher Kulturhaus, an zwar de Gala-Concert vun der Mierscher Musek. Mir waren dës Kéier mol eng Kéier virdrun an d'Prouf lauschteren, wéi den Galaconcert 2019 dann sou kléngt, an zwar bei der grousser Mierscher Musek an och bei der Jugendmusek. Gudde Moien, gudde Mëtten a gudden Owend, egal zu wat fir eng Zäit dass der kuckt. Ech si frou an houfreg Iech kënnen ze soen, dass mer den 21 Dezember onse Wanterconcert hunn mat der Mierscher Musek. Mir hunn fir dee Concert, Dir héiert schonn d'Jonge prouwen, d'Jongen an d'Meedercher prouwen, e schéine Programm zesummegesat. Et geet am Fong geholl um grouss Orchestermusek. Och ee vun den Accenter, déi mer wollte setzen, ass Originalmusek fir Blosmusek, speziell ebe fir ons Besetzung geschriwwen. Kommt, well dir kënnt iech wierklech iwwerzeegen, dass dat super schéin gëtt, witzeg an gëtt eng schéin grouss musikalesch Erfahrung. Et ass ganz wichteg, dass d'Jugend schonn am Jugendensemble esou fréi ufänkt mat spillen, well se dann direkt derbäi bleiwen an net vun der Musekschoul aus schonn de Spaass verléieren, respektiv se sinn esou immens gefuerdert a se kréie schonn en Abléck, wéi et wäert sinn an der grousser Musek herno. Majo, mir spille virun allem Chrëschtstécker, vue que dass dat deen éischte Wanterconcert ass, dee mer elo spillen, also net méi de Galaconcert. Mir spille Stécker wéi Adeste Fidelis an ee Cartoon Christmas Mix an eventuell och nach Little Drummer Boy als Ufank. Also an ech hunn eng ganz schlecht Noriicht fir iech. Also den 21 Dezember ass alles ausverkaaft. Ech weess net ob de Claude Mangen, den Direkter vum Haus, et erlaabt, dass Still derbäi gesat ginn. Ech denken zwar net. Ech mengen dat huet einfach nëmme mat Sécherheet ze dinn. Mee déi gutt Nouvelle ass, dass mer de Concert och widderhuelen, an zwar den 18 Januar zu Lëntgen am Mouschelt. Sidd do, kommt ons lauschteren, well dono gëtt et eng gutt Hameschmier oder Kachkéis gëtt et och an e schéine jovialen Owend. Mir géifen ons freeën a mir wäre ganz geéiert, wann der ons géift lauschtere kommen an e schéi puer Momenter mat ons verbréngen. Merci. An dat war et scho bal fir haut. Et bleift eis nach de Bléck op dat wat deemnächst an der Mierscher Gemeng lass ass. Den Agenda also fir déi nächst Wochen, Wat ass lass zu Miersch, an de Veräiner an och soss? Dir kënnt eis et gär matdeelen. Schéckt eis einfach eng Mail un dës Adress a mir huelen dat dann an enger vun eisen nächsten Emissiounen ganz gären a gratis mat. Den 13 Dezember war d'Première vun Um Stamminee, mat Sécherheet ee vun den Héichpunkte vun der Saison am Mierscher Kulturhaus. Eng musikalesch, satiresch Revue iwwer d'Siechzeger a Siwwenzeger Joren zu Lëtzebuerg, aus dem Mond vum Pir Kremer, deen dëst Joer 100 Joer kritt hat. Wärend dem Tour de France geréit hie bal an Trance. Si mi gemittlech beieneen, da schwätzen mir vu Kuchesmehl. O Tobby, o Tobby, wat ass dat fir een Hobby? O Tobby, o Tobby, fënns du kee besseren Hobby? Um Stamminee kënnt der nach bis an de Mäerz d'nächst Joer am Kulturhaus gesinn. D'Datumer, déi fannt der op kulturhaus.lu a mir kommen an enger vun eisen nächsten Emissiounen méi am Detail op dës ganz flott Revue zeréck. Parallel dozou gëtt et och nach d'Ausstellung Zesumme gepicktes. Ech hat et virdru gesot, et sinn nieft dem grousse Chrëschtmaart zu Miersch och nach ënnert anerem déi an de Schoulen, zum Beispill den 18 Dezember am Lycée Ermesinde an och do sidd der vun 3 bis 6 Auer häerzlech wëllkomm. Da sprange mer an d'nächst Joer an do ass ee vun de ganz bekannte Baler zu Miersch, den Tiitschste Bal. Deen ass den zéngte Januar an der Fabrik. Et ass schonn déi fofzéngten Editioun a méi Detailer och zu den Ticketen fannt der op tiitschstebal.lu. An Enn Januar, den 31. Fir genee ze sinn, ass d'Soirée chinoise. D'Integratiounskommissioun aus der Mierscher Gemeng hëlt iech all Joer kulinaresch mat op d'Rees an een anert Land. An dëst Joer geet et e bësse méi wäit, a China also. Dir fannt weider Informatiounen op mersch.lu. An dat war et fir d'Emissioun vum 15 Dezember 2019, déi zweetlescht vun dësem Joer. Ech wënschen iech nach wonnerschéin Chrëschtdeeg, soen iech villmools Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.